May samanen kabsat nga naragsak, nagasat, ken nasantuan aldaw ang panaginala kada tayo anin. Dukitayan tayo kabsat iti aldaw nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Nga insina nato no ited na dadya inanana nga agpaay kada tayo. May baga tayo naging baglaunay ni Apo Diyos. Tamabalin tayo nga kitaan kabsat dahil siya'y inem nga aldaw. Nga isungit inted ni Apo Diyos nga pinagsapol tayo, nga agpaay iti panagtiyag tayo. Ni Apo Diyos mo at mabalin tayo nga ibaga na imbag ni Apo Diyos. Inted na kakabsat dahil ito'y manen nga gundaway tapno agkakadwa tayo. Repasuin tayo dahil ito'y leksyon. May kapat na leksyon kakabsat iti libro iti Hebreo. Kahit kung ibaga kada kayo kakabsat, nagdakkel ni importante launay iti leksyon kayo tayo adalin tata. Kasapulan tayo nga rod iti tulong iti panangiturong ni Apo Diyos kada tayo, isong agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y maipkas ni iti dakkel na unay a panagyaman. Agyaman kami iti agtultuloy nga panangititit mo kada kami iti biyag. Agyaman kami ama dadi mo inpalubos nga iti kabusor ket agari kada kami. Agari taitid na iti papatay. When adda kami o Diyos iti naglasat kadagiti saksakit. Nga magyaman kami, na nagbalegi ka. Si kay tinangagas kada kami. Si kay tagtultuloy, nga mangipitid kada kami iti salunat. Dawatin mi ama nga dayta maparabot mo. Isukumay iti makita mi iti naldawan tao panagbiag mi. Kada ito nga gundaway o Diyos, dawatin mi iti Santong Espiritu, isu iti ited mo kada kami. Tapno iti panagadal mi iti napateg asaom. Mangeg mi iti mensahe nga agpaay kada kami iti panangadal mi kada ito nga surat ni Pablo kada gitanak mo nga Hebreo. Patyen mi o Diyos nga nakay ayo kami iti sangwanam. Gapo iti anak mo. Pangasim denggam kensong batam di kitong kararag ni. Ta dinawat mi di kito iti kay kariyan tinaganap po ni Jesus. Amen. Maminsan pa'y kabsat agyaman kami. Ta agtultuloy iti panang supor tayo, panagkakadwa tayo. Ket iti makikita mi kakabsat, adda kan umad-adu kada kayo, dagiti nga naragsak nga inton no agrugin dagiti programa tayo, akas iti panangrugi na itatan, iti aramiden nyo kakabsat ket i-share you kadagiti kagayim nyo. We are not after the number. Da iti prinsipyo kakabsat ket no adda iti duwa. Wenno talno nga iti panggap da ket dayawin da iti nagan ni Apo Dios. Da sulagarot ti kunanan ni Apo Jesus. Iti presensya na adda kada tayo. Ngem no dadumit iti mabindisyonan, kadwa tayo nga agadal kapsat, anya lakid din na imbag, tani Apo Diyos isu iti madaydayaw. Adda tayon kakapsat iti leksyon tayo, iti eskwela sa batina, dagitoy maud-udi nga lalaw. In these last days, surat ni Pablo, kadagiti kakapsat tayo iti Hebreo. Namuan tayo kakabsat iti naglabasin eleksyon tayo. Nga ni Pablo, tapno balakadan na, biyagin na, dahil nga pamati, dagitoy nga anak ni Apo Diyos nga isuda digiti Hebreo. Gaputa, dagitoy nga anak ni Apo Diyos ket naglasat da iti nakaro apan nakasuot. Persecution. Medyo umunang eleksyon tayo kapsat, hangko nga malipatan jet term nga nausat, dakkel akulkul, dagiti parparipot. Gaputa dayjay iti problema digiti Hebreo.
iti inted ni Apo Diyos nga solusyon. Idi nga pinaltiingan na ni Pablo nga nagsurat kadi yung anak na. Ni Pablo yung pagana nga iti solusyon ket adda ni Kristo. Taintun no kitaan tayo ni Kristo ken Kristo laeng. Itag-ay tayo, iti puso tayo, babaen iti pamati. When we lift our eyes to Christ, dagijay nga parparikot tayo sa dagijay nga problema tayo. Malipatan tayo. Tani Apo Jesus, isun iti sentro, iti panagbiag tayo. Iji panangyam amun ni Pablo kini Jesus kakabsat. Inbagana nga iso ket Diyos. Da mismo nga iti Ama, iti nangikadeng. Ti trunong o Diyos ket agnanayon. Gapu ta iso na ket Diyos. Iso na meten iti nagbalin anangato apadi tayo. Mangibabaet kada tayo. May sa kakabsat nga agbalin meten nga iso na iti defender tayo. Ngano adda iti kabusor tayo ket adda lagaro ti kabusor tayo adda tayo ti dakkel a panagbindungsor. When Jesus is in our side. Taiso na iti kampiyon. I like the term na ginauding eleksyon tayo. Jesus is the champion. Ta inabaknan iti kabusor. Ket no adda tayo iti biyang dadya nga nangabak. Abaken tayo met iti kabusor. Idi na panalawas, importante dadya surat ni Pablo kadigit Hebrew. Insuro na, inyunay-unay na, nga ni Jesus isuna dayjay na ikari nga anak. Manipod kini Adan kini Eva, dayjay ana ikari nga anak inururay da. Ket idin nga imayen ni Jesus, inkadeng ni Juan, iji Juan 1:14, nga nakita da daytoy a berbo, nga isu iti Diyos, ket naglasag, ket nakiadda kadakwada. Nakita da iti dayag, iti Ama. Jesus is the incarnated God. Iti baro eleksyon tayo kabsat, ket yes asideg manen ni Pablo dahil siya kinapudno. Anya dahil siya nga kinapudno. Mismo nga dahil siya title iti lesson tayo. I like the title. Di ko na ni Jesus kabsat tayo amatalet. Tapno maawatan tayo kakabsat daytoy nga kinapudno ken daytoy a prinsipyo iti Biblia. Saan tayo nga umut madayo kakabsat? Iti bukod tayo nga kultura in our own culture. Datayo nga Ilocano, agyaman tayo kakabsat dahil balikas ang manong. No ibaga tayo nga adda iti manong ko. Anyan nga nagdakkel kakabsat nga padamag nga agpaay kada tayo. The firstborn dahil inauna kakabsat. Anya gamin daytoy a prinsipyo kakabsat. Ti responsibilidad ni manong ket importante launay. Ni manong ket kitain na iti pagsayaatan ken iti masangwanan dagiti ading na. Ni manong no daduma kakabsat isakripisyo na iti bukod na nga ambisyon ken pagimbagan. Tapno makita na laen nga iti masangwanan iti pamilya nang nangruna digiti adding na ket natalged ken secure. Daytoy iti prinsipyo tayo.
Manong, ni Apo Jesus maayaban nga isu iti inauna akabsat tayo. In other words, agsipod ta isu na iti the firstborn of creation. Namuan tayo nga ihan nga isu na iti naparswa. No dikit di gaputa babaen iti bukod na nga ayat kanya ken ka. Pinili na nga dayjay akin na Diyos na nagbalin alasag. Kasin lasag mo adamot dara na, adamot rikla na, mabanog, mabisin, maturog, the whole need of men, kat adda kenwana. Iti nagdumaan na lang, uray pay iti kinalasag na. Daytoy nga kabsat tayo nga ni Apo Jesus saan ang nagbaso. So in the principle of the firstborn, may I sa rimadeng nga kakabsat, ngam gaputa isuti adalin tayo, may I call nga ni Apo Jesus isu iti matalag nga manon tayo. He is the faithful firstborn. Iti pamilya kabsat importante. Andiya ka mono, manu kayo iti pamilya. Iti pamilya, ada ito pat kakabsat, nga inted ni Apo Diyos nga anak ni, binig a lalaki. Siyak iti nagtawid, kadayjay nga pamilya ni Diego kini Caridad Rafanan. Isu iti parents ni kakabsat. Nistoryakon iti papanaw mi, manipod iti baryo mi, iti Subok, Santa Catalina, Ilocos. Ta iti desisyon dagiti naganak mi, dagiti anak da must have the best education. Isu kakabsat iti Adventist Christian education. So manipod ijay Subok, Santa Catalina, lauden kakabsat iti vegan. Napan kami, iti Artacho season Pangasinan. Adda iti 5 nga agkakabsat idi. Nanayunan iti 2, ta idi nakasangpet kami ijay Artacho. Nayanak, iti may kainem, nayanak, iti may 7. Dagito'y kakabsat, dagit anak ni Diego kini Caridad. Gideon, Diego Jr., David, Moses, Elias, isusyak dayjay, Ruben, kini Memo. Idi pimanaw kami kanu sa ijay Ilocos. Awan pulos iti naited nga dagami ijay napanan ni ijay Artacho. We were strangers there. Babaen iti parabor ni Apo Diyos, dayjay laeng daga, jay lote nga nagdakderan, dayjay balay ni, dayjay balay itatadjay kapsa. And I'm very thankful kini Manong David that house is a memorial house. He maintains it. Agsipod ta ijay, iti nakapanaknakan mi, iti kinaimbag ni Apo Diyos. Imununadan nga nag-eskwela GNLA, di ito inauna nga kakabsat niya. Rigat iti panagya. Nagraduar da di inauna ni Manong Gichon. Napan ijay PUC ijay Beisa. He was pursuing his personal ambition. He wanted to be a medical doctor. Sinagutan ni Apo Diyos kakabsat iti sirid daytoy nga inauna kakabsat. No istoryaan di kita kakaiskulaan na ibagada nga he is above their class. Ngam idi nga kitain ni Manong Gichon, dagiti kakabsat na adda iti inam
Imay kinkuha na kakabsat dahil kapanunutan anya iti masakbayan digito nga kakabsat ko. Then he took the role dahil sao nga manong. He then let go his personal ambition. Tiyempo idi nga iti Estados Unidos aggala da kabsat dagiti agtutubo ng nangruro na kadigiti Pilipino to join the US Navy. Manong Gideon look to the future. Manong Gideon was given the opportunity ket ijay kakabsat nagbalin nga US Navy. Iti kabsat nga inauna, kitain na dayjay pagimbagan dagiti kakabsat na. Personally, I could say, no awan ni Manong ko, that is Manong Gideon, jak ammo no anya iti nagbalinan dagiti inem a kakabsat na. When nagtrabaho ni Papa, but the burden of taking care for the family became lighter nga agpaay ni Papa tadda iti manong ni. Kadayjay nga prinsipyo kakabsat, malukatan dayjay adalin tayo tata. Ni Jesus kabsat tayo amatalan. Iti paset amayulo na ket masarakan iti Hebreo 2 versikulo 14. Iti kasta agsipud ta dagiti anak makiraman da iti lasag ken dara kastamet ken kuana nakiraman kadakwada tapno gapu iti patay pukawen na dayjay addaan pan nakabalin ni patay kayat ko asawen ti Diablo. Agdat iti kabusor unana ni Pablo. Ket dayjay nga kabusor ninto dinto saan to nga mabalin nga abaken dagiti tao lasag kendara. Ngem gapu iti ayat ni Apo Dios, gapu iti parabor na. Daytoy nga ni Jesus amatalek a kabsat tayo. Subyen tayo iti past lessons tayo. He choose to be like us. Naglasag, adadara na. Tapno dayjay ipapatay na. Giving his life. Abaken na, ket inabak na, ti kabusor nga ni Diablo. Adda kakabsat iti dua laeng nga napateg a leksyon tayo. Nga isu iti sentro iti adalin tayo. Tumuna ang kinapudno ni Jesus ti manubot tayo. Masarakan kabsat iti pamanagnak kadayjay apaset a mayulo nga isu iti kaibabasa tayo. Kitain tayo kakabsat nga datayo lasag kendara. Gapo iti panagbasol tayo. Imay ni patay. Ngem gapo ta ni Jesus isu kakabsat iti mataleg a kabsat tayo. Pinili na nga agbalin akas kada tayo. Nayanak iti lasag ken iti dara. Ngem iti panagbiag na idumduma kada tayo. He lived a blameless life. Apay nga blameless? Iti kunana ni Apo Jesus, tinungpal ko dagiti amin abilbilin mo ama. Adagayang kakabsat iti koneksyon. Iti linteg ni Apo Diyos kun iti panagbiag nga awan iti basol. Anya gamin iti basol. Kuna iti Biblia, iti basol isu iti panagsalungasing iti linteg. Datayo kakabsat,
We have the propensity to sin. Arig na manipod idi a pinarsuana kay ni Apo Dios upright. Gapo iti basol addan dadya inclination tayo, nagiray tayo. And it is connected, inclined to sin. Saan tayo kakabsat nga may isubli dayjay a kinalintag tayo. Takang kanan nga ibagbaga tayo, managbasol kami lang. In our own frailtiness, saan tayo kakabsat nga mabalin nga abaken iti kapuso. Ngem ni Jesus, isu iti manubot tayo. He is our Redeemer. Idin nga imay. Dadya gamin pamabasol ti kabusor, saan amabalin atong palen iti lintag. Listen. Tapno daytoy a pamabasol ti kabusor. Anya pamabasol na? Saan amabalin atong palen iti lintag. Insungsungnan dagiti daduma kakabsat nga agbasa iti Biblia. Manginterpretar maten gapu ta saan tayo nga mabalin atong palen iti lintag. Naisalakan tayong babaen iti parabo. Very good. Ngem insurudan, gaputa na isalakan tayong babaen iti parabo. Awanen iti lintag. Anya iti sursuro ni Apo Diyos kapsat. Kunanan ni Apo Jesus, sa anak ni May anang dadail iti lintag. Sana inayon ingana nga adda iti langit ken iti daga. Iti maysa atulnet, iti maysa nga huta iti lintag, iti ama. Saan to nga may ka? Tapno makita tayo kabsat, dahil koneksyon iti panagtungpal, iti lintag, ken iti panakail salakan, babaen iti parabo. Kunana ni Apo Jesus, saan amin nga agkuna kanyang Apo. Sumrekto iti pagarian iti langit. Tadunto itag kuna. Kunana ni Apo Jesus, iti kamaudyanin nga aldaw. Apo saan kami kadi anang ikasaba, babaen itinagan mo. Igpilan da iti Biblia, ikabil da di pulpito iti Biblia. Saan kami kadi nga nagaramid iti datdatlag, gapu itinagan. Kuna into ni Apo Jesus, iti Mateo 7, umadayo kayo kanya, da kayo nga agaramid iti dakas. Ampay nga inbagana nga agaramid da iti dakas. Because when you are saved, idin nga insalakan na kan ni Apo Diyos. Kas dagi babae nga insalakan ni Apo Jesus, manipod ti pan nakasentensya iti pan nakaubor. Tanagbasol nga ro. Ti kunana ni Apo Jesus kaday nga babae, kunana met kanyak ken ka. Inkan ket dikan nagbasol. Nalatlatak. It's very clear diyan bagana ni Apo Jesus. Iti kunana inkan ketong palem ti bilin. Dayjay nga bilin nga isuti nagbasulam. Babaen ti parabor ni Apo Diyos sa insalakan na kan. Inkan ketong palem. Sana inayon ni Pablo, I can do all things through Christ who strengtheneth me. Intuno dahi ayat ni Apo Jesus addan kadati. Kunanan ton ni Apo Jesus, no ay ayaten na, tungpalin nyo, tibilin ko. Tati Diyos adabilin na, ti anak tinungpal na, tibilin ti ama. Dayjayen nga parabor nga inted ni Apo Jesus kadati. Tibiyag na, isumeten iti nagnited katatayo. Enables us,
empowers us nga mangtungpal iti pagayatan iti Ama. Dahil kararag ni Jesus, iso ti kararag tayo, saan nga iti pagayatan ni Ama iti matungpal, nudiket ti pagayatan. Umuna nga kinapugno, ni Jesus manubot tayo. Daytoy nga kapsat tayo amatalek. Pinili na nga parmeken iti kabuso. Babaen iti panangited na iti biyag na. Dati kuna nakakapsat na iti paset amayulo tayo. Tapno gapu iti patay. Ukawin na dayjay addaan pan nakabalin ni patay. Kayat ko asawen ni Diablo. In Christ's death, we have victory. Kunana ni Juan, idinakita na ni Apo Jesus. Here is the Lamb of God. Ni Jesus nga isu iti kordero iti Diyos. Suno kadayjay ang managpaso. Inted na iti biyag na. Iti ipapatay na. Iti lugar ko, iti lugar mo kabsa. Inted na, dahil waya-waya tayo. Inted na, dahil panagbalegi tayo. Inted na, dahil panakaisalakan tayo. Tano saan tayo nga kitain akasyan. Nga idi, nga inted ni Apo Jesus, iti biyag na tapno isalakan na tayo. Inted na maten, dahil panakawaya-waya tayo. Kadayjay abasul nga isu iti na nga dipen kadati. Inted na maten, dahil panagbalegi tayo. When you are still living under sin, anya ti kayat mo sa tasaan mo atong tungpalen iti pagyatan ni Apo Diyos. Wenno, adda ka nga mamati iti sursuro, nga awanen iti lintay, kapsat ko. Subyen tayo, daytoy umuna kinapuno, ni Jesus isu iti manlupot tayo. Jesus is our Redeemer. May kadua kinapudno. Ni Jesus iti pagtuladan tayo. Jesus is our example. Manan kakapsat, no kitain tayo dahil setting. Datayo nga kakabsat, agkakabsat, dagiti ububing, the younger siblings. Kitain tayo, iti idolo tayo, ni Manong. Kadigiti upat nga anak ni tata. When Ilsil talks, his three brothers listen, ni Manong. No, adda kakabsat, dagiti pagsususuki, adda digiti questions, susit, dati pa nagsususik, even in arguments in families. Into nung nagsao ni Elisil, everybody keeps quiet. It's all ni Manong. Kitain, digito'y addina, especially digito'y singing. We have twins, ni Darwin, kinisya. Kitain da ni Manong na, nga isu iti kanayon adda iti solusyon iti problem. Nilisil kakabsat ket, he's very generous. Adda di chef passion na nga naduduma injak nga maawatan. Tamanipod iti kinubing na, I trained him to love bikes. Bisikleta. Hanggang itatan, he has bikes, aduho kakapsat ni bisikleta na, not just ordinary bikes. His brand is Santa Cruz. Kada kami nga membro iti pamilya na, agraman at siya kon nga ama. Kaya pinabuludan na kami. Dagiti bisikleta, no sa rin.
Siya, ni Darwin, kini Sherwin. Actually, in the house, adda kabsat iti talo nga bisikleta mi. 3 Santa Cruz bikes. Apay, tanalaka nga mabalin nga ibaga, dagito'y kakabsat na, dagito'y parikot na. Idi nalpas dagito'y kontrata ni Darwin. Ni Darwin nagtrabaho iti DOH iti Tarlac. Yaman kami kanapo Diyos. Agsipod ta, iti kondisyon laeng ni Darwin, he is arante. No agtrabaho, he will be given free Sabbath. Idi nga nag-apply iti DOH. Madama kada ito nga pandemic. Innala iti DOH iti Tarlac. Na-extend day siya kontrata na. But because he is contractual, first na-cut. Agsipod tawang matin iti trabaho na. Siguro umay day jay panagdukdukot. So, he was communicating with his brother, ni Elisel. Kunamit ni Elisel in Kajabalay, alaem, dito nga bay. He sent the picture na pan kami ijabalay da kaya Sam Jojaw. Pakita na, ang kaalain tayo baga ni Manong. Anya iti kahit na nga sa uwin kakapsat. Adda iti inauna nga kapsat. Adadtoy ni Apo Jesus. Ti matalag akapsat tayo. Isu iti pagtuladan tayo. Isu iti pagtuladan tayo. Umuna, ni Jesus saan na tayo nga imbabain. Iti Hebreo 2, versikulo 11, ta iti mamagpasanto kendigiti mapagsanto agtaod da amin iti maysa gapu na saan nga agbain amang naganan kabsat kadakwada. Anyan nga nagpinstas kabsat. At datoy the word, di sanctifier, ti mamagsanto. At datoy object, datoy sanctifier, dayjay pasantuan na. Sino dyan pasantuan na? Ti nagbaso. At datoy ni Apo Jesus, our sanctifier. At datoy dagiti kakabsat na. Dagiti naglabsing iti baso. Anya iti imbaga na kabsat? Gapo iti ayat iti Diyos. Gapo ti ayat ni Apo Jesus. Daytoy ang mamagsanto. Ken dagiti mapagsanto. Agtaod da amin iti maysa. Ket iti pagyamanan tayo dayjay balikas nga saan na nga agbain ang managanan kabsat kadakwada. That God eternal, the incarnated God, is not ashamed nga ibagana kabsat ko dayta. I like it. Ngano dadto makakabsat iti pamilya. Makita tayo dayjay umay a pagbabautan. Tapay adda dagiti different positions, adda iti different roles, adda iti different status. Iti pamilya ni Apo Diyos kasjay. Adda digiti kamkamang nga saan da pulos nga ngimmato iti panagbiag. Either iti panagbiag, iti edukasyon. Panagbiag, iti sanikwa. Ket gaputa kasi jay kakabsat, nanumo digito yung kakabsat. Ngimno at damit, ijay a pamilya ni Apo Diyos. I'm talking about the church.
nga damit da di gundaway. Isudakit nakaadal. Isudakit nga ikan iti nangato a posisyon. Isudakit addaan. Wilkot ni ko, addaan. Intun no nagkakaduan, the haves, the addaan. Can the have-nots, the gajay nga napanglaw. Anya iti mapasama. Alain tayo kuma, the example ni Apo Jesus. Tayo sungarod, iti pagtuladan tayo. Saan na nga inbain, nga nakipada kada tayo. Umay kakabsat, di gajay problema. Intun no, umayon iti panagpipili. Ket dagijay nga iti panangkita da, iti bagida, ket isuda dagijay kumang nga able. Ngem saan da nga napili. Anya mapasama. Umay iti problema. Umay iti problema. There will be division no daduma at dapayin iti agikay ket iti kakaruan na digujay nga umikay sumina da. Ngem laglagi pun tayo kakabsat. Tigunanan ni Pablo, kakabsat ko, lagi pun niyo ngadda ni Jesus. Isu iti mamagpasanto kada tayo. No alain tayo kakabsat, the percentage kuma ni Apo Jesus is 100% perfect. No alain tayo met iti sitwasyon, iti tao. Ti Hebreo, kensyak, kensika. We are imperfect. Saan kun nakayat kan iti grado. But the truth is, we are imperfect. Kadayjay a kondisyon tayo, nga saan tayo a perpekto. Kasapulan kakabsat ang maisubli tayo kadayjay a kinaperpekto. When we are talking about holy life, a sanctified life, kasapulan tayo dayjay mangpasanto kada tayo. When Christ lift us up, praise the Lord. No ni Apo Jesus itagay na tayo, bangunan na tayo. Agbalin kakabsat, nga isuna, dayjay kunanan ni Pablo. Tati mamagsanto kada tayo. Our sanctifier is Christ. Umuna, nga example ni Apo Jesus. Saan na nga inbabain dagiti kapsat na. Bikadwa, nagbiag akas kada tayo. Umay dagiti parikot ko na tayo, ni Jesus gami ka Diyos. Ngem iti kunanan ni Pablo, iti 2:17, iti librong Hebreo. Ta iti gapuna kunana, maipaay idi, nga iti suamin miyasping kuma, kadagiti kakabsat na. Tapno isu, makapagbalin kuma amay sa kangangatuan apadi. Mga asi, ken matalag. Iti kay maipan iti Diyos tapno ikaro na dagiti basbasol dagiti umili. Nagbiag akas kada tayo. In the principle of the sanctuary, adda kakabsat dayjay padi, ngem addamit dayjay kangangatuan apadi. Saan nga nang pili ni Apo Diyos kakabsat, iti saan ang nagbaso? Ni Aaron, kabsat ni Moses ken ni Miriam. Padada, nga lasag kendara. Mawatan nyo kabsat. No iti kuna na iti Biblia, Roma 3:23. Amin ket nagbasol. Ni Aaron nagbasol akas ken ni Miriam. Ni Aaron nagbasol akas ken ni Moses.
ni Aaron nagbasol kas kadagiti amin nga Israelitas. Ngem isu iti pinili ni Apo Diyos, nga isu tinangato apadi, tapno mangibaet kadagitoy nga anak ni Apo Diyos. Ngem, kunana ni Pablo, ni Jesus, iti isu amin mayasping kuma kadagiti kakabsat na. Tiyan adalin tayo kakabsat ni Jesus, kabsat tayo nga talaga. Mayasping kuma kas kadagiti kakabsat na. Manen iti nagdumaan ni Jesus when umasping kadatayo. Adalasag, adadara na, nagbiag, at tao, akas kadatayo. The incarnated God. Ngem saan ang nagbaso? Gaputa saan ang nagbaso? Isun kakabsat, iti nagbalin ang matalet, akabsat tayo. Isuna, iti kangatuan apani. Manang nga asi, ken matalet. Nga mangi baet kadatayo. Iti Diyos Ama. Anya iti purpose na. Unanan ni Pablo, tapno ikaro na dagiti basbasol, dagiti umili. Ikaro na iti basol ko. Ikaro na iti basol mo kapsa. Iti mikatlo. No apay nga ni Jesus iti pagtuladan tayo. Nagsagaba akas kada tayo. Iti Hebrews 5, versikulo 7 hanggang 9. Basahin tayo. Isu, kadigid, di aldaw iti panaglasag na. Idinto anang gidaton kadigiti karkararag ken dawdawat abuyugan iti nasged nga araw ken lulwa. Iti dayjay makabalin idi amang ispal ken kuana iti ipapatay. Ket dinton naipangaggapo iti na Diyosan nga ama anak na. Uray payno isu ti anak idi. Naadal na iti panagtulnog gapo iti bambanag. Linak amna. Verse 9. Ket idinto an aramid nga awan pagkurangan na. Nagbalin nga isu tin nakira ramid agnanayon apan nakaisalakan digiti suamin nga agtulnog ken kuana. Ni Jesus nagsagaba akas kadatay. Ni Pablo kakabsat gave a very clear picture. Dayjay nga kapadasan ni Apo Jesus iti garden iti Gethsemane. Jesus was wrestling. Itiligat na, naggaruyot itilingit na. Ket itilingit na naglaok iti danom, ken iti dara. His veins broke. In agony, iti panagrigat na nagkararag kakabsat. Dumawdawat, abuyugan idinasken araw panagdawat ken ulwa. Nagkararag kadayjay nga adda iti pannakabalin na. Nga mangispal ken kuana iti ipapatay. Nagkararag tapno dawaten na. Hindi ti kararag ni Apo Jesus kunana. Ama, let this cup pass by me. Dayjay kupa nga isu iti napait nga patay. Makita ni Apo Jesus. In darkness, he did not see the future. There was a veil that separates him. Ngamiti kunana,
Ama, daytoy kumaakupa, yadayong kanya. 3 times si prayed, ngam idin kakabsat, una ni Ellen White, in the panorama of his view, nakita na dayjay panggap na his mission. Anya iti mission na, kastalauna iti panagayat, iti Diyos, iti lubong taintid na ti anak na nga bubugtong. Daytoy nga anak na nga bubugtong, inbaga ni Apo Jesus, came to seek and to save which are lost. Idin nga inpakita ni Apo Diyos, nga saan to ang matungpal di mission, and mankind will be eternally lost no saan namatay. Jesus prayed, saan nga iti pagayatak amay iti matungpal, no diket iti pagayatak. Dayjay panagsagaba ni Apo Jesus, awan pulos kakapsat, iti nakapadas kadatay. Iti panagsagaba ni Apo Jesus, itid na iti panakaisalakan. Sino di nga maisalakan? Kunana iti verse 9. Panakaisalakan kadagiti isu amin nga agtulnog kenkwana. There is a very clear statement. Salvation to those who obey Him. Anyan nga nagsayaat dahito leksyon tayo kakabsat. Ni Jesus kabsat tayo amatalay. Agyaman na kanya ako Diyos, tainlawlawag na kada tayo. Ngaintid na dahito anak na, nagbalin akabsat tayo. His principal role was to see to it that his family will be saved. Sikakan siya, iti agdayag puso, dahito akabsat tayo. Sikakan siya, iti rason no apay, na daytoy akabsat tayo. Nagbiag, when nagsagaba. Iti naidumduma pa nagsagaba. Tapno dayjay misyon na, ket maaranit, napaay ka na. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Tadda ni Apo Jesus, nga isuna, iti kapsat tayo, amatalay. Agkararat tayo, kapsat. Agyaman kami launay, amami, nga dakat sa dilang. Tempted mo it anak mo magubutong. When nagtulnog ken ka, nagbiag akas kada kani, at dadlasag na, at dadara na. Nasulisog akas kada kani. Ni magyaman kami na nagbalegi ket nagbiag, anasantuan. Agyaman kami, dada kami iti adda iti puso na, tauray pa'y iti papatay na, da kami latta, nga managbasol iti pinangpanon. Agyaman kami ama, iti naranyag ang masakbayan, nga sangsangwin mi gapuken Kristo Jesus akabsat mi. Agyaman kami ama, ti baon muntun ti anak mo, taumay na kami nga alain nga anak mo. Kadita langit, nga isu itin sagana mo nga pagtaangan ni, agnanayon wen awan tuntinggan, makita da kanton o Diyos, makintamin tumaten ti anak mo na ako Jesus, katagtultuloy ito itag na nayon, madaydayawin na ka. Maminsan pa yung Diyos dawaten, umasidag ka kadi-kadi iti kakapsat ni, anyaman iti parikot na. O Diyos no adda iti mariprik na da masakit, di la mabalin o Diyos na sakidang isuda. In a very special way, I'm praying for Claire. Ama, agasam da ito nga. Kidawatik mo ito Diyos nga digit sabsabali pa yung anak mo agasam. Agtultuloy mi nga dayawin dinapatig na natin. Agyaman kami, itinaga na po ng Jesus. Amen.
patsikod kakabsat nga ni Apo Diyos kanin ba. Kasi kung kanayan ming ipagbaga, ay ayatin na kayo na Apo Diyos. Ay ayatin na kayo ba. Ingano nung may ngalawas man. Ni Apo Diyos namang bendisyon kada kayo. Happy Sabbath.